Pangasinenses. News that is true. Public service that is sincere. Commentary that is fair. And entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Alas 8:05 kabuasan. Kumusta kila namin? Kasumpalan yun nangalan sa programa Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro sa ikabusol na saray balasubas san matatakawad sa syudad dinarubalot na saray nalalamas tan mananisyad katuan. Wajamutla sa programan may paruntal na saray putuputug tan matuan liknaay balay. Petsaon sila da bulan na Hunyo. Elipulas na agaw ha, petsaon sila. Agaw nata na Webes na buwas bakasyon manaya, Engineer Nixon, holiday. Yada Speto Technical, Engineer Nixon Dakal. Kaya balot sa makter yung amigo RJ Beremenes at your service always. Para da saray liknaan nyo. Karagyo ni text da panamaglay na text line tayo 0945-183-4352. Para da sarat ay public service announcement. Umapat ya agaw. Nasay urong nasaray eskwela estudyante. Medyo aka-adjustment laya da isot. So saray tatang anto at sayan dokoy bakasyon. Nakamyamay sumbabangon lay masakbay. Mampre para na almusal. Nasaray anak tayo. Yan na manalwar ninsan siya at panagmaneho. Imabot la ad 45. So bilang nasara may naande ay bilay kasimot ira kalamor. Sa gawan na 7.8 yugyug ditan da Mindanao. Apuruan at ay Sarangani province to ayaya at karuman at nalmudala at ginawa na retrieval operation. So sa may samput yung missing person da sa
Sarangganen tayo ya may gimuho ya save more. May empleyada kalamor aga akaalis. Talagang na tabunan kanyan na imabot da 45. So binawid da bilay da satan ya gawan na sa kunat trahedya yigyug ang gapo sumakapan predek. Aga na detect no kapigan sa isabi na satay untan iran kakasil na yugyug. Ganyan na dapat iray struktura natan. Ano dati sa iusar mambalayang 12 o dino 16 talagan na kinmutla may aruman mula kanyan dapat aray structural design iray engineers ano pag i-consider dalaya so ayaya climate change araya so kailaya kasil yung sasabing na bagyo kana sa tay yugyug wala ni alagaran ya the big one nanto kanya na importante insang kumunmat da saray araya DTI kwanturad tan at ano pagmat istriktuan so saray ay substandard iran na uusaran so tiplabat na naya da panagpalagay na abong agyo masyadong ititiwala at saratay ratay mason iratay foreman karpintero basid experience napag noontan iran na 3-story building napag mangkonsulta kila da saray engineers kasi karay makaantatan no anton talaga so standard iran usaron iran balayang ani jada panagsaliw manayamot na balayang 10mm 9mm 12mm walamot manara may classification tutan walay color coding wala may talagan na amay antitawag da saya nawot amay talagan matibay wala mot ira may class A, class B, class C walay kulur daratan manaya aliwan basta ngaliw kay 10mm, 12mm, 16mm ay okay lah anong yung magawad tanay da saya Angeles, Pampanga ay gagawin ta nila ba? Pigaray inatoy saman gimmunize lalo no walay yugyug kanya naliwan basta anta na saya furiman iratay mason sige lang ang pagawa kilay abong nyo ay andila natan dasaray unya iran na eksperyensya ano pagya talaga at wala so amta na saray expert da panagpaalagay nasaray building nung labatla no bungalow no 2-story latan 3-story so pagawayo paaral yo ganyan na wala pa yak yun na may jada munisipyo manangiter na building permit pero wala ra aron ya LGUs ay agdalarata ni indan na importansya wala ra may mga lana sa electrical permit piputanda pigara so kwarto na abong mo without any may agda bisitaan agda nengengen laula kabat da mangisyulara nasa tay permit ay napag ulutantan at apyano na siguro so seguridad nasaray kabaluyan lalo no saya kaabay daratan at ramang kalag ya kaabungan ay Socialist Triangle so pag mantarya tayo dasaray unyaran da kayari nagailalo nira na sigsigang thank you kunot kin isalamat niran sansya ta aramay estudyante lukas na klase walay flag raising ceremony sa aramay dural-dural iran school buildings ayang kapuso dakol ya nagmaliw ya biktima na satan ya yugyug limadman si Presidente Marcos da sa Mindanao particular da Sarangani tapiano jaduntan at ipa sabi susamay pakikirama yun sa ramay nandian na
kaaro kapamilya at sa tanya yugyog na nawalamat so impormisa kaya miniramay na andian na bilayat makawat na tig 50,000 pesos. Federal iran na infrastruktura walay initial 100 million gano jaduntan at makatulong at saramay kabaloyan tidtan. Karaya kaparatiran na Pilipino, ya talagan na desyangan atan walan na pirperde so saray kagawaan. Kanya na pati si Secretary Vince Dizon na DPWH at kakaruan tumot lay tulong na saray private contractor at piano jaduntan na papulas. So samay nayarin na panapigar na saratay dural yan ang infrastruktura ditan dasalitan na pasan dan da Mindanao yan na dasal makaukulan piano makaiwas tayo dasaron nyaran na sigsigang at adeng tanagagig no one cantel no kapigan sa isabi nasaratay makmaksil iran na yugyug. Arumira na impormasyon na balita. Arayalik na umbalay, aramay papasabiyo ya tay gagundan na dalan dita na dasay barangay Tubuan, Labrador. Iyag kayo mapagat at talagan na sa ikakan na daladtan. Aramay talagan na materialis ya mainumay unawat sa gabay tinibaga may curing period imbis ya 28 days. Hanggang 14 days at saragtulan dalanan. At aga maksil suran tani walay panuran-uran na ngaron at maganulatan niya na sumpal. Diada sa harapan niya agaw ang piano mantulin latan. Susatay dalanditan at say boundary na Labrador at anditan at say Sual Pangasinan. Laramay nariresibitiran na formasyon ditan nyo wala ray imot la piktado iran motorista lalo sa ray pampasahero yan o nasa bintan medyo umbagal so batik nadaloy na trapiko ganyan lang po pag ginagawa yung kalsada talagang may mga inconvenience pero pag natapos na rin yan syempre magiging maganda naman inaayos nga para sa magandang daloy ng trapiko at yung daan maganda nating madadaanan. So according to DPWH na gumagawa ng daan na yan kunting tiis na lang at matapos na o malapit na matapos yan yung daan na yan dyan sa may Tubuan na Labrador dito sa may First District ng ating lalawigang Pangasinan. Ano po? Morning sa mga nakikinig dyan ho sa Malimgas Public Market dito sa lungsod ng Dagupan talaga na makmaksil so radyo dadtan malapod kabosan tuloy-tuloy so pakakarungal na saray impormasyon na balita saya programa tayo at atang tanagagik na saray negosyante tan saray managlako katutok ira saya Radyo Pangasinan at masyurte kayo dyan sa syudad na Dagupan at wala so ipalagay dan dialysis center gawa matla so sa may groundbreaking to niya sara may banagiran agaw bandag ko sa Facebook page ng Mayor Belente Fernandez sindanday priority mat saka saray makanakanan na proyekto tatang tanagagi ka dialysis center ipalagay ditan da poblasyon na weste at mangkater na saray kasyudadan tayo medyo walad kahirapan na panagbilay tantayo no at dialysis center lay pantutungtungan may apiktado la so saya bato o kidney
ay nako, may iraptan ta aliwalabat ya once a month so sa may sesyon na sa tay panagpadialysis. Wala raya kabat tayo, yan naman padialysis ira twice a week. Oh, kanyan arayan na proyekto ay nununutan na sa syudad na Dagupan para da saray kasyudadan at raya so marakep ya nabalitaan pinablimiran na dumarengal anto raya na proyekto ya nepeg nasumpal ya talagan na ipupursige na sa administrasyon na Mayor Belen Fernandez dyan sa syudad na Dagupan. Kasi syempre no ang gano tuaya no walay PhilHealth mo saray private hospital at libre mat so sa tay dialysis anto pero syempre may duman-duma may jad mismo na lugar mo at bali mo, syudad mo at walala sunapan padialysisan mo anto at syempre may pambiyahim yung lani dasara may Rarawin Hospital medyo anta sakit lalante, mabanal lalante, manlilik na kalalante, sanuman ni sunaliknam, inconvenience ay bay makapunas mo dasay nayarin na irap lilik na nasaray kasyudadan ay mangkakaukulan na serbisyo na satay dialysis center. Ganyan na marakopya ya programa ya bandag tayo na nagawa so groundbreaking na satay pangilnag na dialysis center dyan sa syudad tayon Dagupan. Nanunutan ko mat, dita na da bali na mapandan liderato mat na Mayor Carl Christian Vega at mismo ya may lutida ya pamilya at si katutan so i-donate da kapyan dya duntan at nawalan mat na sarili na dialysis center so sa balay na mapandan. Wala ni raya pigaran na balimat ya walay sarili dan dialysis center. Dapat ito ang pagtuunan din ng pansin at paglaanan ng pundo ng iba't ibang LGU para sa kanilang mga kababayan na nangangailangan ng serbisyo ng dialysis center. Kaya may Engineer Nixon medyo mairap no apektado lay kidney dahil yung kidney naman ay alam natin si katutan susapitan kato sumansasapit nasaray toxic kadlamalaman may sasalaan tutay niya kanon tayo kidney duara bato tatang tanagagi pero no atan so apektado lapod diabetic ka tagiso alta presyon mo walang pakundangan kung kumain ng mga bawal. Ay, nako. Pag yan ang napiktuan ay socialist triangle. Talagang medyo may piktado la so health mo, piktado la so panagbilay mo. Kanyan na nakukulalabat yung wala rayan na unyaran proyekto. Ay makatulong ang Dasaray Kabalian. Good morning, Dasaray dumarang titan balay na Bugalyon. Ditan sa Salumagi Sur. Zanad Labrador, Poblasyon Bugalyon. Good morning. Ditan sa balay na Kalasyaw. Eco family na siyempre sa down to earth ya councilor talaga mo si Councilor Elias Villanueva. Wow, good morning sir. It's Balatong's Day. Dana siyempre ditan sa balay na Manawag Pangasinan. Yan ho sa may first district ng Pangasinan, isa ho yung bayan ng Agno. Diyan sa Agno, Pangasinan, ang nakadama, natira ng tulong sa pagbubukas ng klase ng Grand 88 Cares. So yung pagbibigay tulong at siyempre yung kanilang responsibilidad na talagang ginagawa naman nila
yung kanilang obligasyon, yung corporate social responsibility. At nakita nga natin sa post ng isang konsihala dyan sa bayan po ng Agno, yung kanilang pasasalamat sa Grand 88 Cares na ito ay nagbigay ng mga ginamit para ho sa pag-prepare ng mga classroom, silid-aralan ng ating mga eskwela, estudyante. At sa post nakita ko nga ang dami at siyempre si Konsihala Dila Concha ba yun ang kanya apelyido? Yes, doon sa kanyang post talagang nagpapasalamat na dito sa Grand 88 Gaming Corporation dahil sa kanilang pakikiisa sa Brigada Eskwela, Balik Eskwela, na yan po ay parte ng corporate social responsibility ng Grand 88 Gaming Corporation. At alam naman po natin na ang Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal na nagpapalaro ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan except Dagupan City. Dahil may sarili ring Small Town Lottery dito sa lungsod ng Dagupan. At hindi lang ho sa bayan ng Agno nagbigay ng ganyang mga kagamitan ng Grand 88 Gaming Corporation sa kanilang sa ilalim ng kanilang programa Grand 88 Gaming Corporation Cares, ganon, para makatulong sa ating mga kababayan. At inulit po, yan po ay isa sa mga obligasyon nila na sariling galing sa kanilang pundo po yan, na tumutulong para sa kawang gawa. At patunay lamang po na pag ang tinatayahan nyo legal, ang pinapatronize nyo yung legal, meron hong pakinabang ang taong bayan pag legal ang inyong tinatayahan. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Okay, yan po yung Grand 88 Gaming Corporation. Sa bawat taya ninyo, kayo ay nakakatulong sa inyong kapwa-tao. Ang kapulay malam yung oras sa programang likna ay balay. Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Unsublaya programang PEM Pam Sabin Malay. Amigo yo RJ Bera Jimenez. At your service always, Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Sa programan mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa, tang opinyon